The Sümi Baptist Akukuhou Khakulu, Sümi Baptist Churches Association, Aizuto, is all set to celebrate, looking forward for Quasquicentennial, the 125 years of Christianity in Sümi land. Apni khan sabole pari ase, etu Aizuto Sümi Christian Center te 125 years Jubilee age te aha rukhi nimite preparation. Tai ami khan laga association te prominent leaders, both from church and its executive members, have arrived to Aizuto. Ami khan etia ready kuri ase aro etu piche te flag hoist kuribo. We will pray for the preparation of 125 years of Christianity in Sümi land. This is Aizuto. Kümtsü lo Alhou she. Akiqheu lono, ningu kümtsü küxüpiliu, atsütsü eno ayeghi phoküsümpiu, nipu ni Lhou shikimthi ani. Atsala hipau ye, adoksho lono, kümsü, pulo, eno pughümije keu tsala ke. Alhou no atsala kivi, azamlu kivi, akiviu pe, ningu kümgha tsüpüzü. Ishi atsala hipau lo, SBK Executive Council, SBK Kholo Akukuhou lo pastor, women leader, youth leader, Sunday school leader. Gholono, Alhou pulo shagha ye, jukcho küpüghü, ampe akheno mkupngu, Quasquicentennial Planning Member, kunoqo kishepe pangini. Ishi atsala hipau vicho, kichimitivi kümtsü ighena, atsala hipau lo süla keu lo. Alo kivi petha pesü, nongu kümtsü lau küsajulani, Ampeu no nongu kümtsü shou kümgha tsüpeni. Hile hi ningu, michipi sü khenge ghenguno, ino shikimthi, pastor, kümtsü ighena pütü tau michipi hala ngol vesüpeni. New President, Executive Council, pane ighipüzü, hile hi ningu SBK hiye vu flag post lo ngol vesüpeni ke shikimthi ani. Ningu ashokhi lakhi shinani. No pastor no, okukuhou michipi alo püthogha keu ye. No kukuhou, no Baptist Church represent shi. Aki khije angeno. Aphagna, lakhikami khije angeno. Kümtsü khoshi, no püthogha anke. Ineshi, atsa thiki khilano, pisingke, hile hi, new president, eno church pastors kijino flex khengino. Kümtsü no, ipa peghi, hipau, tushakhini. Itkau no, ningu akighini dolubzü, ale peghi ningu michipi sü khinani. Ipa peghi pipenge shikimthi ani. Ni pastor no, ni kukuhou zükhoshi, Ampeu Alhou kizülo, ni küpülü pikphe shiani, ni Ampeu Jisü Khristo no, ni kukuhou kütsü, Alhou tsano, ni küpülü bokha, SBK Aizuto no, ni kukuhou jukimchi, Aizuto no pulchekeu, küpülü süshone, SBK Aizuto ghenguno, akumto shipu thonke, aqo kikthi zülo, michipi sikhe hino, thopishighi, Alhou lau, tushokhe ani, küpülümi kümtsü chilina amen shisipenge shikimthi ani. Ampeu no, kümgha tsüpeni. Bible ipike, abo kha kiki khava keno, tiye Jisü Khristo no ke. Tipau bo kha shou kiu nomu khamlanani shitipe. Ningu akighini shipüzü, Alhou pulo ningu kümgha tsüpeni ke, ino Bible lakhi ningu shokhi kikila pisini. Athikizümqo, eno akukuhoumiqo, aki vishi, aküpülü ghi shilo, lhokutha küxü, tsüqhülo, thopimi kutomo zülono, nono mtsü khei, piphe pa keu, okulu keu Lhou kimiji ye tike, itheno xüchelu. Atsüghu Timothy, akedo 6, ajo 12, Alhou tsa hipau pesü, itaghi ningu shaklo, kükhaghi, küpülü kemtsülau kümgha tsüani. Akümtoshi, tushekhini ketoi, aküpülü lo, Alhou tsa lo, Aizuto Sümi Christian Center, hiye Naga migholo Sümi shala hike, shai kümtsü akü meheghi ngine khepe ngo aki hipau, süshono, hipau chikamjono, hipau bothape kheno, hino, Sümi yeghi lo Jerusalem akiniu, Bethlehem akiniu ashighi ninguno hipau süshepe khinike. Atsala hipau lo, nongu shokhe tipau lo, puthugho pelo pi, nongu kümtsü no akukuhou kheguno, eno nongu lüthüghono chini kupeni shiani. Ishi no hutsüsü, Ampeu Jisü Khristo no ighi akukuhou sasü, kusholomo ke kutono. Angwa lono, aküpülü lono, eno SBAK Aizuto hipau sükusho shikümdo keu lono hipau shikhepula penike Alhou vilo kune. Akukuhou keu nomu ashokhe ishi shive keu tipau hepe po mone kemu ashokhe tipau lo mtoto ishi puthugho penike ghono. Ningu kümtsü nongu khala iqagha ye nongu ala puthugho vetsü shipu ningu kümtsü pütü taküpülü khemlono ningu sü khepesü Alhou vilo inkubzü ighono emicheni akini shine. Akimthe Kristo no abo khave keu ye, keu nomu shipüsa mlanani, keu nomu kütsa ngo mlanani ke. Ampeu no shojupu küpüzü, aküpülü vecheono, ni SBAK Aizuto, Sümi wu Mission Center, sasü no Jisü Kristo ighikmo dolo, shipüsa mono, kütsa ngo mono, paha peghi mono, Ampeu okhen ke ghenguno, ishi alo kivishi ningu aküpülü pikphe, ozülo, hi michipi sü khenekta anke. Kughenguno, nina michipi hipau, kungugha da jughi, sinye khepungena. Kükümgha kungugha lo iqhighipeniu, sükusho kungugha lo iqhighipeniu, alokütsü kungugha lo iqhighipeniu, akikthi kungugha lo iqhighipeniu, eno aküpülü kakümto pesü, ako kümtsü shou, betsüpeni keu kungugha lo pikitsüpeni keu, oshikimthe ani, ojevecho. Michipi hipau sü khenike. Michipi hipau no Alhou eno ako dolo thapike. Ampeu ozülo keu pe phenekta hikcho pe kano oshikimthe ghi. Sikhe hipau lo kükümgha sü khelpelo pi. Thorimi kümtsü no shikimthe pe otsüghi. Nazareth nagami Jisü jeno aplo kükümgha khenjin khwane. Amen. Ampeu no ningu kümgha tsüpeni. Mi kükau zülo ghümi haveni, cross no yeghi thekhini, lachelo, lachelo, Kristo likhi papechelo, kütsüqho kükau pipelo, cross michipi papelo. Shikimthi, kümtsü pastor o flag akighi aki bishi tsüghal betsüpeni shiani. Aleluno pheveketoi, ishi no hutsüsü, Ampeu Jisü Kristo yeghi dolo, cross michipi pape ghi khüpenke ako kümtsü shou kümgha tsüghi atsü hino asho veni. Ampeu no kümtsü kümgha tsüpeni.